Tæ ki paralok, e khublei ya phi waroh sa chisien. Ynne ka sngi da poi ha ini i thaw, i thaw wa leh kmen ki ya kani ka festival yong ki ha ka sngi wa le, wei man ko leh ka second last day. Neibhah mynstep daw man ko ka last day. Tæ kamwa man kattæ ym pu em u sdang ki, dang yang ki tæ em hi kini kiwa kyndeh um heini, tangwa ym pu em u sdang ki. Tæ katwa toh cheini kattæ 10 waje, tangwa cheitu wan 9 waje, neibhah 1 kynta ya ther i por cheini wa cheitu. Tæ dang yang i kattæ yei por wow sdang ki, tæ manda sdang ki daw ring ki video. Tæ chwa u sdang i cha ka video, nyngkong nyngchap kwah u e khublei ya kitu kiwa da dep ya subscribe ya uni u channel, khamtam ya kitu kiwa pait wei like ya ki video. U Blai Kynrad u emlang wa phi, u kyrkhu u ya phi ha i khih i kreh ne i puræ puthi i yong phi. Tæ ya kitu won kiwa pait ya ki video ha uni u channel ha ka sien wa nyngkong leh, sngewbha ya subscribe wei like ya ki video. Tæ ton sdang i ya i video. Tæ ynne ka sngi da man ko ka sngi wa le yong kani ka festival ki. Tæ ynne ka sngi won iwa ya phær na kiwi won ki sngi toh, da sdang ki wow ya chad jar jiar i dong yong ki leh. Wei ynne ka sngi le dong lai ring video o, ki dong kiwa em chajan i thaw wa sah o. Tæ u pynyoo o ya phi kawi pa kawi. Tæ kani toh ka dong wa nyngkong wa lai ring o ynne ka sngi. Ha ini i dong boon kiwa majon wa sah, wei heini boon bha leh ki dukan dai beer, ki bar wa ki KTV. Tæ da yoo hi phi waroh waroh wa chynrang wa kynthai ya dih beer ki, dep tæ ya chad ki. Wei ka um leh na jrong yung haroh theh ki ya kini kiwa ya chad. Ka um leh ka um fridge, um thah bait. Tæ kani wan toh ka dong wa ar wa lai ring o ynne ka sngi. Heini da choh ki da ka bom kam cha Behdieñkhlam. Tæ da yoo hi phi cheini waroh waroh hap jheh bait. Neibhah chisien da psiah ki cheini i thaw chad. Waroh waroh nadooh ki khynnah khynroo khyllood manbei manpa ki tymmen leh da chah theh um bait ki. Neibhah ka dustur ka riti ka yong ki toh hap jheh bait. Tæ kani wan ka dong wa le heipor wa lai o ym em de u chad ki, katwa toh da chong ngiah bam ja sngi ki, neitæ i daw sa kiwi ar heh ki bru wa em kattæ. Tæ mynstep ka sngi toh ka sngi wa khatduh u lehkmen ki, wei mynstep ka sngi daw lai ring o leh ha iwi i thaw wa heh duh celebrate ki, wei ha itæ i thaw i decoration ki leh da yoo hun u pait, wei ki bru leh boon bha kiwa ya chad, wei da emlang leh ki nongtem, ki nongrwai, wa ki nongchad hajrong stage. Tæ yoo suk bha u pait wa lehkmen ki mynstep. Tæ ham dam u ya pait, like, share, wei subscribe ya uni u channel. Khublei chiboon.